Pagnabigat tayo aming kakabsat, ti daytoy na santon nga misa intayo mandanggan nga gyaman ti Apo ni Pamilya Halas and Tamsi, Makusi family, Gabor family, kan intay mat ikarkararagan ti amin akararwa ti minatay tayo nang nangrunat ti Familia Requeño, Supnet ken Zamora, ti kararwa ni Los Bebinda Gansaen, Roger Gansaen, ken ti kararwa ni Rinaldo Tansinco, ken iti pay panagyaman ni Mrs. Josephine Hapalya, ti panagkasangay na itanghal daw. Tumakder tayo. Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, rinaan tayo ti kaadda, ti Espiritu Santo kada tayo, ti Diyos agtaeng kada tayo. Kukwa na tayo, nagtalag tayo ken kwa na, agtalinaed kada tayo. Iyawat tayo ngarod ken kwa na ti amin a puso, panunot ken nakam tayo. Tapno nga rod may karita ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managaya. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso agpagpakaasi ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi dak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo
ti Diyos Ama, ti kangatwa. Gloria ti Diyos Anak, anay langita. Gloria ti Espiritu, ana santua. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Apya kadagiti amin natattao, ana imbagti panagnak na kemda. Nailangitan nga Ama, daydayawen daka, agrukbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, gapu iti dayag mo anay langita. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatwa. Gloria ti Diyos Anak, anay langita. Gloria ti Espiritu, ana santua. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Apo Jesucristo, bugtong Cordero iti Diyos, anak ti Ama, unasem ti paspaso, ti lobo. Na kami awatem to'y arararaw mi, sika si tutugang iti makanawan ti Diyos Ama. Kasyan na kami, denggem to'y arararaw mi. Gloria ti Diyos Ama, ti kangatwa. Gloria ti Diyos Anak, anay langita. Gloria ti Espiritu, ana santua. Gloria iti Diyos, ti kangatwa. Gloria Hosana, Gloria Alleluia, Gloria Hosana, Gloria Alleluia. Hosana, ti kangatwa. Hosana, sikalaeng iti nasantwa, sikalaeng iti kangatwa, iti tempoyo
ti Espiritu Santo, ti gloria, ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, sika ti mangituray ti langit ken daga. Timudem kad asiaasi dagiti dawdawat mi, ket itdem ti kapya kadagiti aldaw mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti muna libro ni Samuel. Matmaturog ni Samuel iti sangtuaryo ayan ti lakasa ti tulag ti Dios. Sisiseged pailaeng ti silaw sa jay. Inawagan ti apo ni Samuel, Samuel, Samuel. Addaak dito'y apo kinuna ni Samuel, ket nagtaray anapan ken ni Eli. Adtuyak apo tay nayabannak kinunana. Ngem kinuna ni Eli, san ka ngay nayaban, agsubli ka itiddam. Nagsubli nga rod anagidda ni Samuel, bimangon tuubing anapan kin ni Eli ket kinunana, adtuyak apo tay inawagan nak. Ngem insungbat ni Eli, anak ko, saan ka ngay nayaban, agsubli ka itiddam. Iti may katlo adaras inayaban ti apo ni Samuel, bimangon ni Samuel anapan kin ni Eli ket kinunana, adtuyak apo tay inayaban nak. Kaya't nabigbig ni Eli at ti apo ti mangawawag iti ubing. Isut gapuna a kinunana ken kuana, agsubli ka iti eddam, ket no awagan na kapay kunam, agsao ka apo ta dingdenggen na katoy adipen mo. Nagsubli garod a nagidda ni Samuel, dimteng ti apo ket nagtakder sana inawagan ni Samuel akas ididamo. Dimmakkel ni Samuel, ada ti apo ken kuana, ket imbanag na ti amin nga imbaga ni Samuel. Ti sao ti apo. Adtuyak o apo nga agtungpal ti pagayatam. Nabayag nga inururay ti tulong ti apo, ket inaligag na ket diningdengag na ti asog ko. Insuro na ngagkanta ti baro, kanta apagdaydayaw ti Dios tayo. Dagiti daton ken sagot di mo tarigagayan, di mo kidawen ti daton a mapuuran. Inikan naket di tilapayag tamdumangeg ka, iti kasta kinunak adtuyak. Ada dagiti bilbilin mo kanyak iti libro ti linteg, ti panangtungpal ti pagayatam o Dios, isot ragsak ko, ipapusok dagiti panursurom. Iti taripnong dagiti amin at taom o apo, tinaimbag adamag amang isalakan ka inyeg ko, amum ajak to agsardeng amang ipadwayak-yak, jak inlimed ti damag di panangisalakan mo. Ti maibasa na daw ti munasurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Agpaay ti taraon iti tiyan, ket ti tiyan iti taraon. Pudno dayta, ngem agpadpada danto agibusan ti Dios. Ta saan nga agpaay ti bagi iti moralidad no diket iti apo, ket ti apo agpaay met ti bagi. Pinagungar ti Dios ti apo, ket pagungaren na tayo met, babaen ti panakabalin na. Amuyo apaset ti bagi ni Kristo, dagiti bagi tayo. Maisinak kaditi may sapaset, abagi ni Kristo, ket ikamang ko iti bagi, ti managdakdakes,
saan amabalin. Ngem ti siya sinuman amay kamang itibagi na iti apo, may sadanto iti espiritu. Adaywan nyo ti immoralidad, tamalaksid daytoy, ore anya pagbasulan ti tao, saan to ang makadadael iti bagina, ngem no makikamalala, makabasol metten iti mismo a bagina. Diyo kadi ammo at ibagiyo ti templo ti Espiritu Santo. Diyo kadi ammo nga agtaeng kada kayo daytoy nga Espiritu nga inted ti Dios. Saan nyo ako kwa ti bagiyo? Nudiket ko kwa ti Dios. Nangina tinggatang na kada kayo. Ngarod aramaten nyo ti bagiyo apagdayaw iti Dios. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, addaken ka, dagiti sao amaka ited tiyag nanayon na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Agtaktak der ni Juan ken ti dua kadagiti adalan na, daytoy ti kordero ti Dios kinunana idi makita na alumabas ni Jesus. Nangeg dagiti dua nga adalan ti kinuna ni Juan ket sinurot da ni Jesus. Idi tumalyaw ni Jesus nakita na ida asumursurot ken kuana. Anya ti sapsapulen nyo sinaludsod na. Sa dino ti pagtaingam, rabay, insong batda. Maestro ti kayat asawen ti rabay. Umayo kitaen kinuna ni Jesus kadakwada. Iti kasta nakikuyog da ken Jesus ket nakita dati pagtaingan na. Gapo tadandanin alas 4 iti malem, nakidagos da ken kuana. Ni Andres akabsat ni Simon Pedro ti maysa kadagiti dua anakangeg ti imbaga ni Juan ket simurot ken Jesus. Sinapol na adagos ni Simon akabsat na ket imbaga na ken kuana. Nasarakan mi ti Mesias, kayat na asawen Kristo. Kalpasan na impan na ni Simon itiyan ni Jesus. Minatmatan ni Jesus ni Simon sana kinuna. Sika ni Simon nga anak ni Juan, managanan kanto iti Cefas, kayat na asawen bato wenno Pedro. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Jak amuno, jak mariro, talo atawan ko idi nga padi nga naordenan, wan na upat. Di may nga padi. Apan na pa service di jay logan na ijay Toyota di Bagyo, di pala awang pala tilaon yun idi. Di Toyota Bagyo, ijay pala ang amayanan ti kalsada hanga abagatan. Kaya napang kami, talo kami, di kasinsin ko nga padi sa Isuna. Kaputa atidog ti pilahan pa ilang may point idi sinapami napan di Bagyo. Nakadanon kami di jay first hour in the morning alas 8 pasado alas 8 in submit mi dagiti papel dagiti mayat nga ma-check up kas jay adu ti tao kalpasan nga na-submit mi adda kami jay nga agkakapit adi kampay namigat adda kape da jay adu ti tao nga basit ti tugaw.
Katatay di may isa nga tugaw, adda nataengan nga agtugtugaw. Bakit meten? Kay di kwan, ana kalpasan ti sumagmamano nga minutos, di bakit apan nakitkitaan dagi jay mangar aramid di jay lugan na. Kasasauna jay nga medyo napigsa di jay boses na. Kagapo ta di maagsublin, awam mo tugaw mi, adda kami jay nga agkapkapi nga tila pagtugtugawan mi. Mga 15 minutes, di mo lagsublin da jay nga rikos. Kasarsarita na tinapigsa dagi jay agmikmikaniko. Hindi ko anya mo tinagtotoon mga ulok. Apang ko ininot nga ginuyod di tugaw. Tadi maagsublin. Inted ko ijakin logan ni agtugaw ka. Nagtugaw. Ilo ay kadwak nga pa di nagtugaw. Kaya di ko sumangpo di bakit? Nay, agsa umutan. Di man lang nahiya, kalalaking tao, walang respeto sa matanda, kung kuna na dyan. Nay, uy, tatugaw ka no, kunak matapang ko, iniinot ngayon subli. Ma'am, nay, tugaw mo. Hindi man lang nahiya, tayong tao, daming Asya ka, pumigsa di boses na. Na mabalbaling ko, magraman da shock absorber kada transmission, lugan na kaladay tayo. Agniwatan. Kakunak, ma'am, sorry, ori tatugaw niya, agtugaw ka. Ay, aglitang mo dila payag kaon. Ngumato mo takiday kaon. Apay, kunak di security, tugaw na dayta nga intugot na, haan sir, tugaw ito dayta. Kapingarod nga kasta na dayta sir, no, daytay umay ditoy, ang taas ng tingin sa sarili ko na, wow. Kunak may ijayan ti sangsangon na counter, ma'am, next time ang dami niyong customer, maglagay kayo ng maraming upuan dito. Hindi lang yung upuan na dinala ni ma'am, kunak mga inkarit. Kaya't yung nga-describe no kasano itsura na di bakit? Kaya't yung nga-describe no kasano itsura na? Awang kiday nangam ng surat tinangato. Awang kiday na talaga ng surat tinangato. Naka-spray-net sa nga na kwajibuok na. No, sigurado no tuktukam di pingping na agtipang di makeup na nagpuskol. O di ko rimat-mat na, diya ka mo, dan sapi aspalto na dahi, dahi talaga nga dahi, nagpaparket mo nga dahi, kasla. Ay, diya ka mo, niya pangawag mo dahi, kasla daspalto na. Kita at di ko kunang, Diyos ko, kasla Dracula, nagatitidog. Kabukbutang. Kasi ko nakakuna na di security, ganyan yan, sir, pag pumupunta dito, ang taas ng tingin sa sarili ko na. Makaibagbagak iji mekaniko, ikatam tabubong talugan na, ikam tinangato atugaw na, no agbiyahe, at least agakasla, Queen Elizabeth nga magmagnadtan nga nakangato di ulo na dyan, takitaan no di pala maitayab ta, kurimat-mat nadta. Kakuna na di security guard, ang taas ng tingin sa sarili. Anya nga tadi jay, kung kunak pinampanunot ko, ang taas ng tingin sa sarili or walang tingin sa sarili? Duwala sa ludsod di jay, ang taas ng tingin sa sarili or wala nang pagtingin sa sarili? Kasi no kasjay ti panakilangan mo ti tao, nga kasla awan ipiripirit mo, kasla siksikalaangan ti usto nga taon, baka something wrong, haan? Oh! Magkakasjay mo ano duma, iso ti kunak ka, duwala nga ba nagdayta? Sa bagay, kunata yung amin, jay respeto, no awan respeto tayo itibagi tayo, never nga maited mo ti respeto, nga us-usto iti padam tao. You cannot give what you do not have. Kunadan sa daya iti English. Agin English tayo mat orang us-usto niya. Balbalyan tayo. You cannot give what you do not has. Oh, hindi may kitain niyo. Sakay lang makarelate gayam no kasya. You cannot give what you do not have. Oh, gano dadto maisuti ko nak. Siguro kurang daya respeto toy. No apaya nga haan na nga maited iti sa balikas diyan ngamin ti tao, amuyo ti tao no kurang dayay respetom iti bagim. No kurang dayay confidence mo iti bagim, kurang di respetom. Ado ti pangtakkab tayo. Anya ti itakkab tayo.
Dagiti tao nga wan kurang di jay may pagtingin na jibagi na amuyo ti pagtapal na tapalan na ti dagita sanikwa lugan balay tapno ngay day dayawon da kahaan. Wow, baro di balay da. Wow, baro di lugan da. Diploma, posisyon no daduma apo kapitan oray tanod laeng met ikanak met tapno maibos di jay katatao na ngamin awan nagyan na di unagaan. No empty dito'y agbirok ka, ti pangtapal mo tagumato ka. Sigurado na ita. Ano, awan dito'y agbirok ka. Ay, possession, nanyayad da kanya, position. At damot a position ko di high school kanayon mo nga jak mo nagpres-presidente di klase mi ngam gapumet ta adda kulkulagtit ko na likutak basit ti kanayon nga office ko from first year to fourth year PRO. At least aga PRO na di seminaryo Billringer kabababaan ng twistaw. Yan ay no daduma dagito iti itapal tayo iti bagi tayo no agkurang. Iso di jay, kitaan nyo dagiti tattao nga kalangan mo, magids mo di jay tao, no kas ano ti panakilangan na. Tinakabutbuteng nga tao, kala ko maday adda mamamong nga tao niya. Sino day jay, no kunam kuma. Sino day jay kadwayo, ay anak ni Kapitan Data. Damdamagan na, Rufo, haan nga jay anak ni Kapitan. No daduma ka, apay sino di jay, ay abogado kada may mistra ti kakabsat na da apay nga iraman mo di abogado kada may mistra kada soldado kada pupulis kada tanod kada kati damdamagang maglaki di tao to cover up day nga automatic nga ikan nakati respetohan hindi yan ibagam day jay tapno maadanti automatic nga respeto which is haan nga genuine day jay no kurang dito dagi ti pagtapal mo. Dapay gayem ko, dati nga gayem ko nga nataengan, Diyos ko, kababain na iyam amunak. Nagyamukam ka, ay ma'am, good morning, ay sir, good morning. No sir, no kunada kanya ka, father ko namta padi day ta. Amuna nga rod, kan nga rod, amu nga padi ak. Bayaan mo na tama, amuan ng tulatan. Takas jay magamin no, gayam amutay no daduma ka, siyak ni Rufo, engineerak. Kapag nga masapol nga, da engineer na. Kasi kumanya, siyak ni Ami, ada anak ko nga nurse iyay Saudi. Kapag nga ramraman mo di anak mo di Saudi. Kasi kalaang, tapno to gain respect, which is haan nga genuine day jay. Apa yang awan respeto tayo no daduma ditoy. Apa yang no daduma uray no adda sanikwam, uray milyon-milyon tabangkom, uray no mano story ta ba balay mo, uray kas ano kalawa ti dagan, uray adda position mo, possession mo, no empty ditoy. Amuyo ti kawaw. Wow! Hana nga kabaw tada kayo ti kabaw hanga siyak nya. Kawaw no kawaw ditoy agbirok ka tipang kitaan nyo dagiti adda asawa na no daduma kawaw payla ditoy agbirok payla tibang fill up uri adda kwarta mo agbirok ka payla tibang fill up apa yang nga kawaw no daduma apa yang nga awan nagyan na adamot kanam nga naimas adamot namayat maturog mo ta aircon mo amin kada manukatuon mo ta comforter mo napintas mo jiluglugan mo awam mo biro ka mo ngam apay no daduma ka empty apay no daduma ka awan kasla mo lautek tayo nga empty ngamin awan nagyan ngamin kunana dito ibanghel dagiti maibasa tay tatta nagpipintas anya dagijay ay maikadwa nga maibasa kuna ni San Pablo, you are the temple of the Holy Spirit. No haam mo nga ma-recognize nga templo na ka ti Espiritu Santo, uray no anya ti adda kanyam kawaw tulatta. Nagngato a dignidad. Templo na ka ti Espiritu Santo. Wow! Holy Spirit agigang kanya. Holy Spirit agtaeng kanya. Nagngato nga dignidad.
Iso nga agbirok ka ti pangipangatom di dignidad mo, no haam mo nga ma-recognize nga si ka templo na ka ti Espiritu Santo. Iso di ipadpadayaw tayo, bagbagi tayo, ang taas ng tingin sa sarili. Maestra ak, retired ak. Retarded ka karon hanggang nga retired. Nagserserbi ti gobyerno, wan nga rod, ang taas ng tingin sa sarili, pero retired ka na nga, nag-retire ka nga rod, retarded ka pa yan, berberokam pa ila di dayaw nga berberokam, kurang, awan dito, haam mo ma-recognize nga, si katemplo na kati Espiritu Santo. Tiyo mo na nga maibasa. Kas ano nga agbalin tayo nga mga templo ti Espiritu Santo? Tiyo mo na recognize nga awanang ka ni Samuel napankin ni Eli kunana adda nang bagakan niya na Eli ay Samuel kunana nagtaray napankin ni Eli adtuyak apo haang ka nga inayaban yagsubli ka ang maturog naturog man ng Eli kunana ay Samuel kunana napamangkin ni Eli haang ka nga inayaban ni Elias ingka maturog nari na ni Elias ni Eli nga timang pukpok kaw kini Samuel taubing ni Apo Jesus anya ti kun ay ni Apo Dios anya ti kunana mapangkamanen no pukawan nakapay kunam adtoy agsao ka Apo kunam dumdum ngegtoy adipen mo tapno makastrek ni Apo Dios kanya tayo isu digit ibaga tayo one of the most important prayers nga adda nga aramidek kanyak no agadurarak ti umuna nga step na agtugawak anya ti ibagak, speak Lord, your servant is listening. Tano sao ka nga sao ti panunot mo kin ni Apo Diyos, kasano nga makapagsao ni Apo Diyos, kasano nga makastrek, no, di magkayat ti dumngag. Iso nga nagpintas nga ibaga, speak Lord, hagsao ka o apaw, nalpas to takantan, wow, paila takantan mo. Agsao ka Apo, dumdumngag ti adipan mo, dita nga sumrek, kay Espiritu Santo, dita nga dumngag ni Apo Diyos kanya tayo, sumrek ni Apo Diyos kanya tayo. Iso nga no, kararag ka, kiso man o kalatan, di denggan di ibaga na, awan Alaam, agulimag ka, alaam di inspiration, kunana di sungar nga, kunana nga, agsao ka Apo, dumdumngag toy, adipan mo, sumrek day ta. And then, maikadwa nga maibasa, nagpintas ti kunan ni San Pablo, hanyo ka di nga amo, at templo na kayo ti Espiritu Santo, no amerism day toy, wow! Nagtanok tayo a tao. Kunana ni San Pablo, kunana ni, uray anya pagbasulan ti tao saan to ang makadadael iti bagina. Imagine ninyo dayay? Gaputa pinasanto na tayon ni Kristo, uray no anya abasol ti tao kunana saan ton ang makadadael iti bagina. Ngamin templo na tayo ti Espiritu Santo. No i-connect tayo iti ebanghelyo, anya ti kunana, nakita da ni Apo Jesus, niya, dadto iti kordero ti Diyos kuna ni Juan simurot da. Kakunana sa dino ti pagtaengam. Anya ti sungbat ni Apo Jesus, adda daytoy kanta daytoy, umayo kitaen ti pagtaengak, umayo kitaen. Adda kanta nga kasjay, umayo kitaen. Tinapananda di balay ni Apo Jesus, literal a balay. Kasla dito simbaan tayo, literal external nga simbaan datoy, haan? Go! External datoy. Ngam no kitaan tayo, ti pagturungan na datoy, napankin ni Pedro. Anya ti imbaga na kin ni Pedro. Sika Simon kunana, you are Kefas. Anya ti Kefas, bato, ti kayat na nga sa awan ti Pedro, bato. Ngam awan ti exact English translation na ti Kepas. Iti Aramaik ti Kepas, huge rock. Describe ti English, huge rock. Kunana. Ngam iti naganan, iti Aramaik, dakkel a bato. Iso dayay. And Peter, you are the rock. In above this rock, I will build my Delilah.
Above this rock, I will build my church. Di jati imbaga na, malagip yun da jay. Haan nga kawaw ta utak yo, kabaw at talaga ta nalipatan yon. Kaya so I will build my church. Kati ibagbaga na nga simbaan na, one dati structure, ngam ti simbaan nga ibagbaga na, da kayo kinsyak, da tayo anabunyagan. Ni Apo Isus ti ulo, sika kinsyak anabunyagan, da tayo ti simbaan na. He built this church on the top of Kepas, top of the huge rock ni Pedro. Nga kunana, uray no gangganad, uray no bagyo, haan nga agtumba, kasi ka kinsyak dayjay, kahaang kakadi nga agyaman, nga maibilang ka, iti dayta nga simbaan. Imagine nyo, centuries ago, nakabaybayagan dati nga simbaan, amin nga atak, nakaado nga mga atak, nakapalawlaw haan, apay nga haan nga masyay, apay nga haan nga garaw, apay guided by the Holy Spirit. Temple of the Holy Spirit. Isugarod nga kuna ni San Pedro, datayo day tabagiyo kuna na templo ti Espiritu Santo. Isugarod nga na santuan ka. Tansa mo bagiyo, haan sa mga templo ti Espiritu Santo, kaslan sa mo templo ti Tubay to with sito. Templo na ka, kanidya tinagtanok kanya tayo, nga ibagana, nga uray no nagkas ano kadagsan ti basol nga tao, haan na madadael ti bagi. Therefore, ibagbagana dito'y kakabsat, nga no templo na ka ti Espiritu Santo, awan dagiti insecurities. No buo ka, da respetom tabagim, rumwar automatic ta respetom ka dagiti tattao. No si kakatemplo na kati Espiritu Santo, automatic nga alam masapul mo mati luglugan, balbalay, diploma, position, masapul ti dagito nga no templo na kati Espiritu Santo, haan nga iso ti priority ti biag mo. Kompleto ka. No templo na kati Espiritu Santo, haan ka nga insecure. Amoy dagiti tao nga insecure. No kurang ti panagkitkita da bagbagida. Ngay apo, agkakatawa dala jibangir, masaksaktan ka, apay nga nagragsak da. Ada tao nga kasjay. Agkakanta agbibidyo okay da, ay! Haang nga gaputawan bidyo okay, umapal ka. Apay nga nagkakanta, apay nga nagraragsak da. No templo na kati Espiritu Santo, agsao katipudno. No makapungtot ka, makapungtot ka. If you, no masapol mo nga ibagatino, ibagam tino, haan. Haan nga masapol nga pagustom, amin. No kasapulam nga ibagati yes, gaputapod no templo na kati Espiritu Santo, ibagam ti yes, hang ka nga agulbod. Iso nga niya jiri nam, iso ati ibagam, hang ka agin kukuna. Buo ka nga rod, templo na ka nga rod. Alam dagupan tayo umuna, tapno agbalin ka at templo ti Espiritu Santo, anya ti umuna nga ibagam kirasam. Speak Lord, your servant is listening. Sumrek, agtaengking ka. No templo na kan ti Espiritu Santo, haam mo nga masapol nga, automatic dahi ta respeto nga berberukam, na da respetom ti bagim, umunag king ka, rumwar king ka. Uray ka, ang kitaan nyo dagiti daduma Pera de los Buenos, uri ka sanikwa amin nga sanikwa, power mo amin nga power, adda amin king ka. No awan di kabuuan ti kaunggam, haan agkurang tulat ta ti respeto da king ka. Adda mo dagiti kakabsat nga nagsimple ti biag na. Uray no wagas ti panagbiag na ka, uray han nga lumablaban nga tanod won no kapitan won no mayor ka, isuda ti mangiguyguyod king kuana, apaya buo nga rod isuna. Ada mo dagiti mang pilpilit, oray na katugawon, oray na alpas to termnan, awan to pay respeto da, apaya kurang, kawaw. Kano mabigbig mga templo na kati Espiritu Santo, anya pa'y tiberukam, hang kadi nga dignidad. Dadya respeto nga aggapo ti tao, okay lang day ta, nga mas ad-adda, no mabigbig mo, nga sika, naggasat ka ta templo na kati Espiritu Santo, simbaan, pasit na ka, bagi na kati simbaan ni Kristo, haan nga ta nga buo di kinagasat mo, haan nga ta nga nagsaya at di nga katatao, uray ha mumilmilatan tarupam ko na manan.
Ureha mo palpalitadaan tarupam, kada asfaltuan ta ko rimat-mat mo, no templo na kat espiritu, hanga iso pakarikotam. Ngam no dagiti ti pakarikotam, kaya na nga saon, no empty ditoy, isogorod nga tapalam ditoy, ruar, haan? Hala kakabsat nagmayat nga awis. Kalbito man nakaabay mo, oy templo na kat espiritu santo ko na. Tamakan nigid mo, templo na katitubay to kunamon na. Haman, ang kitaan nyo, nubuo ka, ang kitaan nyo, no, at the respetom templo na, no mabigbig mo, ore ka, di ipaay tayo. Ipaay tayo, ti kapya, iti tonggal may sa kada tayo. Maipaay mo di buo nga kapyahaan. Peace be with you. Kapya, tanda kanyam. Ngam no kurang, kanigid la pakikapyaam, peace be with you. Di kanawan mo, padam nga lektor hanggang agsarsarita, peace be with you. Ne. Kurang, empty, awan nagyan na. Nala kakabsat, iti panang pasanto tayo, tibagbagi tayo, kaham nga perfect, basi-basit, ininot, haan nga imay katatang ka, santo akto no bigaten, haan. Masapol ang constant relationship kini Apo Diyos, tapno aging gana nga mabigbig mo, nga templo na kati, Espiritu Santo, haan? Bo! Kaslamot jigayem mo Ang kita am jigayem mo. Agam mo kayo. Agsarita kayo nga nasayaat. Ag-sharing kayo maipapan. Agbinuray kayo tibiyag. Anya dagiti interest mo kin interest na. Anya mo dagiti pagkapsutam kin pagpigsaan nyo nga dua. Intun naggayem kayo. Uray no umutang, ay kumare, ubatangan na, uwan, gapot at datalik na kingkahaan. Ngamdamdam mo yung pala agkita ka, pangasim man ta, ay sus, apo, awanan Damdam mo yung pala agkita ka, umot-utang ka na, pay. Kasi magkanya po Diyos, mamati ka nga rodhaan, malilaw na ka maminsan, nga mahamutin, adyo maikadwahan. Nawan iso nga ti constant kas de matap nagbalin nga mabigbig mo nga templo na ka nasantuang ka adda relasyon mo kini Apo Dios constant relationship again ni Apo Dios saan kasi magkanyayo tagayem mo sakala jengar ti kunak idin nga na in sermon kon sa dayjayen nga ti kabubuteng basaen nga message ko madaytay hangkay mo agminmenesis nakabaybayagen ngem agfriend kayo intunukan kumusta father ko na something wrong data apaya either adda problema na agsakit wenno adda ibagana nya ti kabubuteng no daytay kinumusta na ka Ngamhaan ati panagsanto, dijay panang pabigbig nga templo na ka, constant relationship, ori ka inya aramidem. No nakariing ka tibigatin nyo, ti umuna nga aramidem. Thank you Lord for the new life. Nagsaya at ti baro nga biyag. You have to remind yourself nga, thank you Lord, taoray no kastuyak ka, inbilang na nga templom. Thank you Lord, taoray no ado ti pagkurkurangak ka, templo nak pay lagayam, agtataeng ka kanyak. Anya dagiti pagkurangak Apo na supusupam o saram dagiti paglaengak ko na nangarod dito ni ka nga aramaten nyo ti bagiyo a pagdaydayaw iti Dios. Aramaten nyo ti bagiyo a pagdaydayaw iti Dios. Kano kanayon mong aramiden data agbalin nga aramiden data automatic ta respetum tabagim mabuo agbaraman ti respetom ti kada matao mabuo ngam no ti pay la priority mo kabuteng mo ang maguradan da jilugan mo lumayaw da ijay alad mo kabuteng mo ka masirip dat no mano tinagyan ta bangkom nga minil-milyon kadari ni bribo kurang pay laeng uray maawan dagita no buo da ijay puso templo na kat Espiritu Santo isu da iti kungkuna na akin na santo automatic mo ditan no templo na kat Espiritu Santo amom nga iburay dagiti talent mo amom nga iburay dagiti treasures mo amom nga isakit ti kabsa mo ngem no kurang pay laeng ditoy agpangpangato aggigen ti respect nga handa mo maited ay kawaw pay laeng ala kakabsat naggasat tayo
inraman na tayo iti bagina, templo na ka, nakapsutak mo't Father, dahil tangarod ti kinagasat tayo nga tao, uray nakapsut tayo, aramaten na tayo, agtataeng kada tayo, hagakasla kada tayo gami nga tao, no daddo mga, no nagkamali ni kabsat mon, kahinusga amon, in black mumeten, hamumeten nga ikan ti gundaway na nga agbaliw, ay kahaan ang templo ti Espiritu Santo, halakit, agikin nararag tayo, sapay kung matamananam tayo nga templo tayo, dahita pamilyayo, ibilang yung templo ti Espiritu Santo, dahita nga kinagasat, aberberukan tayo, dadta, agtataeng kada tayo. Paduyakyak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarso iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyakyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti managayat nga ama, imbaon na ti kakaiso na nga anak na, tapno isalakan na tayo iti basol, dawaten tayo amang ibaon kadagiti tattao amang ituloy, ti misyon ni Apo tayo nga Hesu Kristo, ket tulungan na tayo amang tungpal kadagiti pagribengan tayo, anak Kristyanwan agimong, akas na Kristyanwan agimong, iti tunggal panggep ko na tayo, Diyos a managayat, denggen na kamkadi. Inturong ni Juan Amamunyag, dagiti adalan na ken Jesus. Tawaten tayo itinembag a pastor, tapno tarabayen ken bendisyonan na ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken amin a misyonero, itinda panangidalan, karagiti tattao ngagturong ken Kristo, dawaten tayo iti Apo. Diyos sa managayat, denggen na Nanaganan ni Simon iti Cephas, wenno bato. Dawaten tayo, tapno umado dagiti ayaban ti Apo, ang mangidaulo iti gimong tayo, nga daan na tibker a prinsipyo, na Kristyanwan a panunot, ken naayat nagserbi iti kinapudno, para iti panagduras, ken panagbalbaliw iti pagilyan tayo. Dawaten tayo ti Apo. Diyos sa managayat, denggen na Dagiti agtutubo tinamnama ti simbaan ken kagimungan tayo. Idawdawatan tayo dagiti agtutubo diti lugar tayo ken ti sangalubungan tapno umadu ti siayat a maklon ti awag ti Apo. Dawaten tayo ti Apo. Diyos sa managayat, denggen na Nakidagos dagiti adalan ken Jesus para kargiti maydadanes gapu iti panakaitugtugod tapno masarakan da kadagiti naasi ang mangpasangbay ken mangtulong kadakwada. Dawaten tayo ti Apo. Diyos sa managayat, denggen na Agpaay kada tayo amin, tapno iti intay panangsurot ken Apo Jesus, meted tayo kumati amin at talugading tayo para iti pakabuklan, tina Kristyanwan agimong, dawaten tayo ti Apo. Diyos sa managayat,
Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Diyos ama nagayat denggan nakamkadi. Ado ama ti kang nagkurangan mi iti income panang surot ken ka ket ado pay laeng ti pagkamtudan mi patgam dagiti nga araraw mi ket ikanunong na kami ken Apo Hesus sa Kristo nga anak mo ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti agnanayon. Amen. Sapay kumatadda kay karya nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawaten mi Apo tay paay mo kuma tamasansan kami ket makapudno kami a makiranod kadagitoy a misteryo. Tangamin tunggal maaramid daytoy a sakripisyo maipaay dagiti bunga ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo.
Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tabigbigan mi apakaitanokan tagloriam sika a Dios adi matay saranayam ti tao ana ikari amatay ta idinarip kanin ti langit iti managbasol a tao impaay mo ta panangisalakan mo babaen tinasantuan a kinatao ni Apo mi a Heso Kristo ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo ket dawaten mi ta ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimek mi ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ilangit ken daga napno dayti pakayday dayawa Hosana iti kangatwa madaydaya Tiyomay tinaganti ako Hosana iti kangatwa Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. At tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi, ipapatay mo, Apo aging dayti, iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada nga mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngiti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Turay ti pannakabali kendaya iti agnanayon na di tuag sarda
O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, unti may salae nga sao, mapaimbagton ti karal.
As panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Apo iburay mo kad kadakam ti espiritu ti ayat mo, tapno da kami apinakan mo iti maymay sa tinapay. Sangsang kamay sakam kumamet iti panagserbi mikan ka. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nembagabigat tayo amin, Apo.